Tandeft d yelli-s. La taupe et sa fille. Yiwen ufellaḥ zik-nni ad d-iẓẓeɛ yiwet n tendeft. Din nettat yewwet yiẓri, d webrid ad tečč tamrart, anida-t wexjiḍ-nni, tekkat ṭṭlam la tt-ikkat. Tɛeggeḍ-as yelli-s: "Aya, ala mčči syin syagi, tarewla ur tezmireḍ ara, ulac taṭṭuct a Rebbi. Awiɣ-kem sani m-yehwa, yeddu-d kan deffir-i." Tenna-as yemma-s: "A nnger-im, ṭaqa d taṭṭuct ay fell-am, awi-d aɛzuz afus-im, awer d-uɣaleḍ ay axxam, ar tafeḍ ay yella abrid-im, temmleḍ imiren a yemma-m." Tamɛayt-iw anda lmeɛna, awi-tt-id ɣas wer telli. Tenna-yi a bu tira, a ɣ-tt-in-taɣ tella tagi. Ini-as: "Rwaḥ a yemma, mleɣ-am axxam xwali."